From the Conference Center in Salt Lake City, Utah, this is the Saturday evening session of the 192nd Nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō roto mai i te Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Nā te hōʻē pupu hīmene nā te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī e noho ra i Jordan ʻapatoʻa e haʻapaʻo mai te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa. Faʻaterehia teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution, ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, e te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Dallin H. Oaks, tauturu hōʻē i roto i te peretiteniraʻa mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, Mau taeaʻe e te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni i teie ʻāmuiraʻa, e ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te feiā atoʻa tei ʻāmui mai i roto i te mau faʻanahoraʻa nā roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa, nā te hōʻē ia pupu hīmene a te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī e noho ra i Jordan ʻapatoʻa i Utah, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Allison Unsworth e ʻo Linda Margetts e Andrew Unsworth i te hāmonia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene Come Rejoice. E hōroʻahia mai te pure i muri iho e Elder Mathias Held nō te Hitu ʻAhuru. I muri mai e hīmene mai te pupu hīmene Je sais que mon Sauveur m'aime. Our dear and kind Heavenly Father, in Tō mātou Metua Heretiara, māuruuru rahi tō mātou i te piʻoraʻa i te pō i mua iā ʻoe. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō tā ʻoe Tamaiti Iesu Mesia, nō te ʻevanelia i faʻahoʻihia mai, nō te perofeta ora i teie mahana. Māuruuru te Metua, nō te mau haʻamaitaʻiraʻa i rave rahi i roto i tō mātou nei oraraʻa. Māuruuru nō te mau parau faʻauru, tā mātou i faʻaroʻo, e tā mātou e faʻaroʻo i roto i te putuputuraʻa. Māuruuru i te Metua, nō te mau ʻutuāfare, nō te mau mero ʻati aʻe te ao nei i ʻāmui mai. Tē ani nei mātou iā ʻoe, ʻia haʻamaitaʻi taʻa ʻē iā ʻoe i te mau taeaʻe, i te mau tuahine. Tei roto te mamae, te māuiui nei, i roto i te mau fifi, te mau tamaʻi, e te tahi atu mau tāfifiraʻa. ʻIa noaʻa ia rātou te pūai, te tāmarū, e te ʻite ʻua here ʻoe ia rātou. Tē ani atoʻa nei mātou iā ʻoe, ʻia tae mai te Vārua i roto i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo i te mau parau, te mau aʻoraʻa i teie mahana. ʻIa pāhono te reira i tā rātou mau uiraʻa, ʻia ʻite rātou i tō ʻoe here, e te here o tā ʻoe Tamaiti Iesu Mesia, tē nā reira nei mātou i te iʻoa o tō mātou nei Fatu, te Faʻaora Iesu Mesia. ʻĀmene. We will now be pleased to hear I teie nei, e faʻaroʻo mai tātou i te ʻEpitōpo Gérard Caussé, te ʻEpitōpo Faʻatere Rahi nō te ʻĒtārētia. E peʻehia mai ʻoia e te tuahine Michelle Craig, e tāvini nei e tauturu hōʻē i roto i te Peretiniraʻa Rahi o te Feiā ʻĀpī Tamāhine. I muri iho, e aʻo mai Elder Kevin W. Pearson o te Hitu ʻAhuru ia tātou. Te ʻEpitōpo Caussé. While visiting our native country of I te rātereraʻa māua tāʻu vahine i tō māua fenua ʻāiʻa ʻo Farāni, ʻua ō māua i tō mātou tereraʻa e mātaʻitaʻi hōʻē ʻāuʻa-tiare nehenehe maitaʻi i te ʻoire naʻinaʻi nō Giverny. ʻĀpeʻehia e te tahi o tā māua nā motuʻa. Huri haere mātou nā niʻa i tōna mau ʻēʻa ma te faʻahiahia i tāna mau pū tiare hope i te nehenehe. Teie te ʻohipa maere a te hōʻē noa taʻata, te taʻata pēni tuiroʻo ʻo Claude Monet. Tei poiete-marū-noa-raʻa e te tanuraʻa teie ʻāuʻa i roto i nā matahiti e 40, nō te faʻariro taua vāhi ra e vāhi ʻohiparaʻa nāna. Tomo marū noa Monet i roto i te hanahana o te nātura, e ma te purūmu pēni i tōna rima, tōna faʻautaraʻa atu i tōna manaʻo nā roto i te ʻū e te māramarama o te mahana. E rave rahi matahiti i muri iho, ʻua ʻī tāna putu e rave rahi hānere hōhoʻa pēni mai ʻō nei atu i teie ʻō. E mau taeaʻe, mau tuahine, hotu mai te tahi mau ʻiteraʻa faʻaūru e te nehenehe i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tomo anaʻe tātou i roto roa i te nehenehe o te nātura. Nā te ʻāiʻa i roto i tō tātou e faʻaūru i tō tātou māuruuru rahi i te Metua i te ao ra e tāna Tamaiti Iesu Mesia, tei poiete i teie ao faʻahiahia, e tōna mau mouʻa, e mau taheraʻa pape, mau rāʻau tupu, e te ʻanimara, e tō tātou nā metua mātāmua Atamu e ʻo Eva. ʻAita te poieteraʻa i te hōʻē ʻohipa i oti atu ra, e tuhaʻa te reira i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua nō tāna mau tamariʻi. Tāna fā, ʻoia hoʻi ʻo te hōroʻa i te hōʻē vāhi e tiʻa ai te tāne e te vahine ʻia tāmāhia, ʻia faʻaʻohipa i tāna tiʻamāraʻa, e ʻite i te ʻoaʻoa, e haʻapiʻi, e nuʻu i roto i te oraraʻa, ʻia tiʻa ʻia hoʻi i te hōʻē mahana i te poiete e fāriʻi i te ora mure ʻore. Te mau hāmani nehenehe atoʻa ʻua faʻaineinehia nō te maitaʻi, e faʻaʻiteraʻa i te here o te Atua i tāna mau tamariʻi. ʻOia ïa, te mau mea atoʻa ʻo tei tupu mai i te fenua nei, i roto i te tau mau ra, ʻua hāmanihia ïa nō te maitaʻi te faʻaʻohiparaʻa a te taʻata nei, nō te haʻamāuruuru i te mata, e nō te faʻaʻoaʻoa i te ʻāʻau. Te hōroʻa hanahana o te poieteraʻa, ʻaita ïa e tae noa mai, ʻaita e mau ʻohipa i muri iho. Mea maitaʻi aʻe ʻia parauhia teie mau ʻohipa te tiʻaʻauraʻa. I roto i te ʻevanelia, te tiʻaʻauraʻa, ʻoia hoʻi ïa te hōʻē hopoiʻa pae vārua moʻa, ʻaore rā e pae tino nei, nō te aupururaʻa i tā te Atua tei tuʻuhia i roto i tō tātou nā rima. Mai te haʻapiʻihia i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo te tiʻaʻauraʻa, te tāhū nei ʻoia hoʻi, parau tumu hōʻē, nā te Atua te taʻatoʻaraʻa o teie nei ao, e te mau mea i niʻa iho. ʻUa hōroʻa te Rauhū Nui i te mau faufaʻa o te ao nei, i te mau huru ora atoʻa, i te oraraʻa nō tātou ʻia aupuru. ʻOia rā te Fatu hope mau, nāʻu nā te Fatu i hohora atu i te mau raʻi, e i hāmani i te fenua nei, e ʻo te ʻohipa ïa i tōʻu iho rima, e nāʻu iho te mau mea atoʻa i roto i te reira. Nā te Atua te mau mea atoʻa i niʻa i te fenua, ʻoia atoʻa tō tātou mau ʻutuāfare, tō tātou tino tāhuti e tō tātou iho ora. Te parau tumu piti. Ei mau tiʻaʻau nō te mau hāmani a te Atua, e hopoiʻa nā tātou ʻia faʻatura, ʻia aupuru ia rātou. Ei mau tamariʻi nā te Atua, tei ia tātou rā te hopoiʻa nō te tiʻaʻauraʻa, e te aupururaʻa, e te pārururaʻa i tāna mau hāmani hanahana. Nā ʻō mai ra ʻoia ē, ʻia tītau i te taʻata tātaʻitahi atoʻa ʻia faʻaʻite mai i te huru nō tāna tiʻaʻauraʻa. Ei taʻata tiʻaʻau hoʻi ʻoia i niʻa i te haʻamaitaʻiraʻa tāhuti nei. ʻUa faʻatiʻa te Metua i te ao ra ia tātou ʻia faʻaʻohipa i te mau rāveʻa e au i tō tātou iho hinaʻaro, ʻāreʻa rā. E aha terā tiʻamāraʻa e ravehia ei parau faʻatiʻa nō te faʻaʻohipa i te mau maitaʻi o teie nei ao mā te paʻari ʻore, e te tāpeʻa ʻore? ʻUa hōroʻa te Fatu i teie faʻaararaʻa. E nā te reira i haʻamāuruuru i te Atua i te mea ē, ʻua hōroʻa mai ʻoia i teie mau mea atoʻa i te taʻata nei. Nō reira hoʻi, teie nei i hāmanihia ai nō te faʻaʻohipa, Nā roto i te manaʻo au, ʻeiaha mai te faʻarahi roa, ʻeiaha atoʻa mā te tītauraʻa tiʻa ʻore. Haʻapiʻi te Peretiteni Nelson, e mau taʻata fānaʻo nō te poieteraʻa hanahana, e aha tā tātou e rave? E teie tātou ʻia haʻapaʻo i te fenua nei, ʻia riro e mau tiʻaʻau paʻari nō te reira, e ʻia faʻaherehere i te reira nō te mau uʻi i muri nei. Hou atu i te riroraʻa e hinaʻaro ʻihi, ʻaore rā poritita, e hopoiʻa moʻa te turuhia e te Atua, te haʻapaʻoraʻa i te fenua e tōna ʻarutai mareva nātura, mea hōroʻahia ia, ʻo tē faʻatae mai i te manaʻo hopoiʻa e te haʻehaʻa. E tuhaʻa rahi atoʻa teie nō te tiʻaraʻa pipi. Nāhea e roaʻa ia tātou i te faʻatura e te here o te Metua i te ao ra, Ietu Metia, mai te peu ʻaita e faʻahanahanaraʻa e te here i tā rāua mau hāmani? E rave rahi ʻohipa tā tātou e nehenehe e rave. ʻIa hiʻohia i tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi, nehenehe tātou e faʻaʻohipa i te rahiraʻa o te mau faufaʻa o te fenua, mā te manaʻo tura e te haʻapaʻo maitaʻi. Nehenehe tātou e turu i te mau ʻāmuitahiraʻa i roto i tā rātou mau taʻotoraʻa nō te aupuru i te fenua. Maʻiti tātou i te hōʻē oraraʻa, i te mau peu faʻatura, i te mau hāmani a te Atua e faʻatupu i tō tātou iho mau vāhi, e orahia ra e tātou e mau mea maʻa aʻe, e nehenehe aʻe, i reira e tiʻa ai ʻia fāriʻi i te faʻaururaʻa. I roto i te tiʻaʻauraʻa o te mau hāmani a te Atua, te maitaʻi roa aʻe, ʻia vai te hopoiʻa moʻa o te here, te faʻatura, e te aupururaʻa i te taʻata atoʻa tē vai nei i niʻa i te fenua nei. Mau tamaiti, mau tamahine a te Atua rātou, tō tātou mau tuahine taeaʻe hoʻi. E tō rātou ʻoaʻoa mure ʻore, ʻo tā tātou ïa fā mau i roto i te ʻohipa o te poieteraʻa. ʻUa faʻatiʻa te taʻata pāpaʻi Antoine de Saint-Exupéry. I te hōʻē mahana, ʻa tere ai ʻoia nā niʻa i te pereʻoʻo tuatua auahi, ʻua pārahi ʻoia i rotopū i te mau tītī horia. Māuiui roa tōna māfatu ʻia hiʻo i te tiʻairaʻa ʻore i niʻa i te hōhoʻa mata o te hōʻē tamaiti iti, piʻi hua atu ʻoia ē: Nā roto i te huriafatu e hotu mai te tahi rōtī ʻāpī i roto i te ʻōtiare, ʻoaʻoa te mau taʻata faʻaʻapu. E faʻaātea rātou i taua rōtī ra aupuru ai e faʻaʻamu ai iāna, terā rā ʻaita e taʻata faʻaʻapu nō te taʻata. Mau taeaʻe, mau tuahine, e taʻa ānei tātou ʻia riro ei taʻata faʻaʻapu? E ʻere ānei tātou e tiaʻi nō tō tātou mau taeaʻe? Faʻaue Ietu ia tātou ʻia here i tō tātou tupu, mai ia tātou iho. Mai tāna vāhi mai, te parau ra, te taʻata tupu, eʻita ïa e faʻahiti ra te taʻata tāpiri noa mai ia tātou, tē faʻaʻite ra te piri i tō tātou māfatu ra. Nā te mau taʻata atoʻa o teie nei paraneta teie parau. Noa atu te ora ra i pīhaʻi iho, ʻaore rā i te hōʻē fenua ʻē, te huru o te haʻamataraʻa tō rātou oraraʻa i mūtaʻa iho ra, ʻaore rā i teie nei. Ei pipi nā te Mesia, tei ia tātou te hopoiʻa hanahana ʻia rohi tuʻutuʻu ʻore, nō te hau e te au maitaʻi i rotopū i te mau hau o te ao nei. Mea tiʻa ia tātou ʻia rave, nā roto i tō tātou pūai atoʻa ʻia pāruru, ʻia hōroʻa te tūroto e te ʻoaʻoa i te hōʻē nei, te veve e te māuiui ra, e ʻaore rā te faʻatītīhia. Nā niʻa i te mau mea atoʻa e tiʻa ia tātou ʻia pūpū i te here i te taʻata tupu. ʻOia hoʻi, te ō rahi aʻe o te ʻoaʻoa o te ʻevaneria. E i te ani manihini ʻia haere mai i tō rātou Faʻaora. Te tumu parau toru, te tau manihinihia tātou ʻia faʻaō atu i roto i te ʻohipa o te poieteraʻa. ʻAita te ʻohipa tau maoro o te poieteraʻa i oti atu ra, tē tupu noa nei ā te poieteraʻa a te Atua, te rahi nei, e tē hotu noa nei ā. Te mea maere rā, tē piʻi nei te Atua i te ao ra ia tātou ʻia ʻāmui atu i roto i te ʻohipa o te poieteraʻa. I te taime ʻa tanu ai tātou i te fenua, ʻaore rā, ʻa tuʻu ai tātou i tō tātou iho mau hāmaniraʻa i teie nei ao, tē poiete atoʻa ra ia tātou. Mā te faʻaturaraʻa i te mau hāmani a te Atua, te ʻānohi, te pāpaʻiraʻa fare, te hīmene, te tuaparau nihinihi, e te hiroʻa, tei faʻanehenehe tō paraneta, haʻapeʻepeʻe i te tino, e tūrama i tō tātou oraraʻa, e mau tuhaʻa anaʻe ïa te reira nō tō tātou poieteraʻa. ʻUa faʻaʻite te Peresideni Monson te manaʻo i te mau parau nehenehe. ʻUa vaiiho mai te Atua i teie ao, mā te oti ʻore ʻia tiʻa i te taʻata ʻia faʻaʻohipa i tōna ʻite. ʻIa ʻite i te taʻata i te ʻoaʻoa e te mau hanahana o te poieteraʻa. I roto i tā Ietu parabole o te mau tāreni, ʻia hoʻi mai te Fatu, mai tōna tere haʻapōpō, e haʻamāuruuru aʻera ʻoia e piti o tāna mau tāvini tei faʻahotu e tei aupuru i tā rātou mau tāreni. ʻĀreʻa rā, piʻi atu ra ʻoia i te tāvini faʻatau i huna i tāna tāreni ʻōtahi i roto i te repo, e ʻua rave ʻē atu ʻoia i tāna i hōroʻahia. I te reira atoʻa tā tātou tiʻaʻauraʻa i te mau hāmani o te fenua nei, e ʻere i te faʻaherehere noa, ʻaore rā te pāruru noa ra. Tē tīaʻi nei te Fatu ʻia rohi anaʻe i te ʻohipa, mā te faʻaterehia e tāna Vārua Moʻa ʻia faʻatupu, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia nuʻu atu, e te mau faufaʻa tāna i hōroʻa hua mai. ʻEiaha nō tō tātou anaʻe maitaʻi, nō te haʻamaitaʻiraʻa ia vetahi. I te mau ʻohipa atoʻa a te taʻata nei, ʻaita ʻohipa e tuea ai te maitaʻi i te riroraʻa ei hāmani tamariʻi e tō tātou Atua, nā roto i te hōroʻaraʻa i te ora, ʻaore rā te tautururaʻa i te hōʻē tama ʻia haʻapiʻi, ʻia tupu, e ʻia tūtava. Ei metua ānei, taʻata haʻapiʻi, ei taʻata faʻatere, ʻaita atu tiʻaʻauraʻa moʻa roa aʻe, tei ʻī i te maitaʻi terā rā, e mea teiaha atoʻa. Mea teiaha atoʻa hoʻi te tauturu i te Atua ʻia hāmani te tino tāhuti. E ʻia roaʻa i tō rātou hopeʻaraʻa hanahana. E faʻahaʻamanaʻoraʻa tāmau te hāmaniraʻa tamariʻi ē, te ora o te taʻata tātaʻitahi e te tino e mea moʻa ia. E nō te Atua anaʻe hoʻi ʻoia, e taʻata haʻapaʻo noa tātou, nō te faʻatura, nō te pāruru, e te aupuru ia rātou. ʻO te mau faʻaueraʻa a te Atua, tē faʻatere nei i te mana nō te hāmani i te tamariʻi e te faʻatupuraʻa i te ʻutuāfare mure ʻore, tē arataʻi nei ia tātou i te tiʻaʻauraʻa moʻa, tei riro hoʻi ei ʻohipa faufaʻa roa. E tiʻa ia tātou ʻia fāriʻi ē, e mea vārua te mau mea atoʻa i te hiʻoraʻa a te Fatu. Tē parau pāpū nei au ē, e haʻamaitaʻiraʻa vārua rahi tō rātou, tei here e tei utuutu i te fenua, e tō rātou taʻata tupu, te tāne, te vahine. ʻA vai haʻapaʻo noa ai ʻoutou i te tiʻaʻauraʻa moʻa, e ʻa faʻatura ai tā ʻoutou fafauraʻa mure ʻore. E ʻī tō māramarama nō niʻa i te Atua, e tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia, e fāriʻi ʻoutou i tō rāua here, e tā rāua faʻaururaʻa rahi i roto i tō ʻoutou oraraʻa. E faʻaineineraʻa anaʻe teie ia ʻoutou iho, ʻia haere pihaʻi iho ia rāua. I te hopeʻa o tō tātou oraraʻa tāhuti nei, e ani mai rātou, e ani mai tō tātou Metua i te parau tuatāpaparaʻa. Tē pure nei au ʻia faʻaroʻo tātou i tāna mau parau here, ʻia muhumuhu i tō tātou ʻāʻau. ʻUa tiʻa roa i teie nei tāvini maitaʻi e te haʻavare ʻore. ʻO ʻoe i haʻapaʻo maitaʻi i te nānā taoʻa iti haʻihaʻi, e faʻatiʻaʻau atu vau ia ʻoe i niʻa iho i te mea rahi. E haere ʻoe i roto i te ʻōroʻa ʻoaʻoaraʻa a tō Fatu, i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. Sometimes it helps to know what to expect. Near the end of his ministry, Jesus told I te hopeʻaraʻa tāna tāviniraʻa, ʻua parau Ietu Metia i tāna mau ʻāpōsetolo ē, e tae mai te mau taufifi rahi. ʻUa parau atoʻa ʻoia, e ara rā, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. E haere ʻē atu ʻoia, e vai noa rā ʻoia i pīhaʻi iho ia rātou, e tae noa atu i te hopeʻa. E tono mai ïa tōna Vārua Maitaʻi nō te tauturu ia rātou ʻia haʻamanaʻo noa, ʻia tāpeʻa maitaʻi, ʻia ʻite mai te hau. ʻUa tāpeʻa te Faʻaora tāna fafauraʻa ʻia vai i rotopū ia tātou. Terā rā, e tītauhia ia tātou ʻia hiʻo iāna, nō te tautururaʻa ia tātou ʻia ʻite ʻia ʻoaʻoa i mua i tōna aro. ʻUa rātere noa te mau pipi a te Mesia i roto i te mau taime fifi rahi. ʻUa hāpono mai te hōʻē hoa rahi tōʻu i te hōʻē parau veʻa tahito nō roto i te Nebraska Advisor, hōʻē veʻa nō Midwestern fenua Marite. Nō te Tiurai 9, 1850. Teie te taiʻoraʻa. I teie poʻipoʻi roa, ʻua tere mai te hōʻē pupu Momoni nō niʻa i te porōmu, nō te haere i roto miti. Te mau vahine, e ʻa rātou ra e te mau pereʻoʻo huti rima, mai te mau ʻanimara. ʻUa topa ihora te hōʻē vahine i roto i teie vari ʻereʻere, tei faʻatupu i te hōʻē faʻaearaʻa poto i te taʻahiraʻa. Te mau tamariʻi, tātaʻitahi rā te ʻata ra i tō rātou ʻahu. E au ra e mai te itoito mai tō rātou atoʻa mau metua vahine. ʻUa feruri rahi vau i teie vahine i te ʻīraʻa i te vari. Nō te aha ʻoia i huti noa ai ʻōna anaʻe, e metua vahine ʻo tahi ānei ʻoia? E aha te mea tei hōroʻa iāna i te pūai o roto, te itoito, te faʻaroʻo maitaʻi, teie tere rohirohi nā roto i te vari, te hutiraʻa i tāna mau faufaʻa i roto i te hōʻē pereʻoʻo huti rima nō te haereraʻa i te hōʻē fare pāpū ʻore i roto i te mētēpara? ʻUa parau te Peresideni Joseph F. Smith nō te pūai o roto o teie mau puione. E nehenehe ānei ʻoutou e faʻafāriu ʻē i te hōʻē o teie vahine i tō rātou tiʻaturiraʻa nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei? E nehenehe ānei ʻoutou e haʻapōiri i tō rātou vārua nō te misiōni a Iotefa Temita te perofeta? E nehenehe ānei ʻoutou e haʻamatapō ia rātou nā te faʻatoro i te ministerio hanahana a Iesu Mesia? ʻaita, e ʻaita roa atu e nehenehe iā ʻoe ʻia nā reira. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻite rātou i te parau mau, ʻua haihai mai te Atua i te reira iā rātou, e ʻua māramarama rātou i te reira, e ʻaita roa te hōʻē mana o te ao nei e nehenehe e faʻafāriu ʻē iā rātou, i te mea tā rātou i ʻite e parau mau te reira. Te mau taeaʻe e te mau tuahine, tē riro mai teie mau tāne e teie mau vahine, te piʻiraʻa i tō tātou nei ʻanotau, e mau pipi e hōhonu nei ʻia roaʻa mai te pūai nō te tāmau noa i te huti, tei piʻihia ʻia haere nā te mētēpara, ei pipi tei ʻite tiʻaturi iā Ietu Metia te Atua, e feiā ʻāpeʻe iā Ietu tei ʻite ʻoaʻoa i te ʻāʻau. E pipi nā Ietu Metia, tē tītau nei ē, e ruperupe tātou nā roto i nā parau mau faufaʻa roa e toru. ʻA tahi, e nehenehe tātou e haʻapaʻo i tō tātou mau fafauraʻa noa atu e ʻere i te mea ʻōhie. ʻIa tāmata-anaʻe-hia tō tātou faʻaroʻo, tō ʻoutou ʻutuāfare, tō ʻoutou ananahi, ʻia ui anaʻe ʻoutou ē nō te aha te mea fifi te oraraʻa, e rave ʻoutou mai tō ʻoutou e nehenehe nō te ora i te ʻevanelia, ʻa manaʻo ē ʻua parau mai te Fatu iā ʻoutou ē, ʻia ara i te mau fifi rahi. Tei roto i te mau fifi rahi, mau ʻōpuaraʻa, ʻaita te reira e parau nei e vāhi ʻōtahi nō ʻoutou. E tuhaʻa te reira nō te mea e parau ra ïa, ʻia riro nōna. ʻUa riro ʻoia nō te reira ei tāmata mātaro i te ʻoto, e ʻua ʻite hoʻi i te mihi. ʻUa haʻapiʻi mai iāʻu ē, mea faʻahiahia aʻe nā te Metua i te ao ra, i te tupuraʻa ei pipi nō Ietu Metia i te mau oraraʻa fānaʻo. ʻAita te oraraʻa i roto i te fānaʻoraʻa e hōpoi mai te mana. Te mana o tō tātou e hinaʻaro nō te faʻauru i te veʻaveʻa o tō tātou mahana, e te mana ïa o te Fatu e niʻiniʻi mai tōna mana nā roto i tō tātou mau fafauraʻa e ʻōna. Te tūruʻiraʻa i niʻa i tō tātou faʻaroʻo e faʻauru ai tātou i te mau mataʻi. Te tūtava-mau-raʻa rā i te mahana tātaʻitahi ʻia rave i te mea tā tātou i fafau e faʻaora, e rave tātou noa atu i te taime iho ā rā ʻua rahirahi, ʻua peʻapeʻa, ʻua tahoa tātou i te mau haʻaferaraʻa a te mau fifi rahi. ʻO te fāriʻi tāmau-raʻa i tōna māramarama, tōna pūai, tōna here, tōna vārua, e tōna hau. Te tumu o te haereraʻa i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa, ʻo te haʻafaʻataraʻa atu ia tātou i te Faʻaora, ʻo ʻoia te tumu. E ʻere tō tātou haereraʻa roa i mua. Te piti, e nehenehe tātou e ʻohipa mā te faʻaroʻo. Ei pipi nō Ietu Metia, ʻua hāroʻaroʻa tātou e te faʻaroʻo iāna i te tītau o te ʻohipa, i roto iho rā, ʻua rā, i te mau taime fifi rahi. E rave rahi matahiti teie nei, ʻua faʻaoti tōʻu metua e tātaʻi i te fare. I te pō hau te vauvau tahua ʻāpī e tae mai ai, ʻua ani tōʻu metua vahine, e te mau taeaʻe, e tātara i te mau tauihaʻa fare, ʻia ʻiriti i te mau vauvau tahua o te piha, ʻia nehenehe te mau vauvau tahua ʻāpī ʻia tāmauhia. ʻUa taʻoto ānei tōʻu tuaʻana e 7 matahiti ʻo Emily, nō reira, ʻa taʻoto noa ai ʻoia, ʻua tātara marū noa rātou i te mau tauihaʻa i roto i tōna piha, e aha rā te roʻi. I muri iho, ʻua ʻiriti te mau vauvau tahua. ʻUa ʻite ʻoutou, mai te mea te mau taeaʻe e paʻari atoʻa e rave i te tahi mau taime, ʻua faʻaoti rātou e haʻuti riʻi iāna. ʻUa ʻiriti rātou i tāna mau tauihaʻa i roto i tōna vairaʻa ʻahu i niʻa i te mau papaʻi, ʻua vaiiho taʻa noa i te piha. I muri iho, ʻua pāpaʻi i te hōʻē parau ē, ʻua tāpiri i niʻa i te papaʻi. Emily, ʻua taui mātou te fare, e pāpaʻi atu ʻoia iā ʻoe i te tahi atu mahana, nō te faʻaʻite iā ʻoe tei hea mātou, mā te here tō ʻoe ʻutuāfare. I te poʻipoʻi aʻe, nō te mea ʻaita ʻo Emily i haere mai e tāmaʻa i te poʻipoʻi, ʻua haere atu te mau taeaʻe e tiʻi iāna. Tei reira ʻoia tē ʻoto ra e ʻōna anaʻe i muri i te ʻōpani. ʻUa haʻamanaʻo faʻahou Emily i teie ʻohipa i tupu ra i muri iho. ʻUa māmae roa vau. E aha rā te ʻohipa i tupu, ʻahani au i ʻiriti noa atu te ʻōpani? E aha te mea tāʻu e faʻaroʻo? E aha te mea tāʻu e hauʻa? E ʻite mai au ē ʻaita vau i vai ʻōtahi noa. ʻAita vau, e ʻua here vau, ʻua here-mau-hia vau. ʻAita roa te manaʻo i tae mai i roto i tōʻu vārua e rave i te hōʻē ʻohipa nō niʻa i tōʻu vairaʻa. ʻUa vaiiho noa vau, ʻua faʻaea noa i roto i tōʻu vairaʻa ʻahu mā te taʻi. Nō reira, ʻahiri au i ʻiriti noa i te ʻōpani. ʻUa rave tōʻu tuaʻana i te hōʻē manaʻo faʻatumuhia i niʻa i te mea tāna iho. ʻAita rā te reira e faʻaʻite ra i te parau mau o te mau ʻohipa. E ʻere ānei te mea faʻahiahia ia tātou mai iā Emily, te faʻaruru rahi i te ʻoto, te māuiui, te tōʻaruʻaru, te peʻapeʻa, te ʻōtahiraʻa, te riri, ʻaore rā te faʻaearaʻa? E ʻaita roa te manaʻo i tae mai i te vārua ʻia rave i te hōʻē mea, te ʻiritiraʻa i te ʻōpani i te ʻohiparaʻa mā te faʻaroʻo ia Iesu Mesia. ʻUa ʻī te mau pāpaʻiraʻa moʻa i te mau hiʻoraʻa maitaʻi o te mau tāne, te mau vahine, te mau pipi a te Metua ʻo rātou i mua i te maraʻa ʻore ra, ʻua ʻohipa noa. ʻUa tiʻa mai rātou mai te faʻaroʻo ʻia haere. Te mau rēpera, tei ʻimi i te Faʻaora, ʻua parau te Mesia, ʻa haere, ʻa faʻaʻite i te mau tahuʻa ia ʻoutou. E nō reira, tei tō rātou haereraʻa nā te ʻēʻa tiʻa faʻaorahia rātou. ʻUa haere rātou e faʻaʻite ia rātou i te tahuʻa ra, mai te mea ē ʻua faʻaora-anaʻe-hia rātou ē, e ʻī te ʻohiparaʻa, e ʻua nā-reira-hia rātou. Tē hinaʻaro atoʻa nei au e parau ē, mai te peu e manaʻo ʻia ʻohipa au nā ʻoutou māuiui eʻita e maraʻa, tē ani nei au ia ʻoutou ʻia riro tā ʻoutou ʻohipa e aniraʻa i te tauturu i te hōʻē hoa, te hōʻē mero o te ʻutuāfare, te hōʻē taʻata faʻatere o te ʻĒtārētia, te hōʻē taʻata tōroʻa, ʻo te reira paha te tahaʻiraʻa mātāmua nō te tīaʻiraʻa. Te toru, e nehenehe tātou e riro mai te ʻāʻau atoʻa e ʻia ʻoaʻoa i roto i tō tātou pūpūraʻa ia tātou iho. I tae anaʻe mai te mau tāfifi, e tāmata vau i te haʻamanaʻo ē ʻua māʻiti au e peʻe ia te Mesia, hou vau ʻa haere mai ai i te fenua nei, ʻo te mau tāmataraʻa o tōʻu faʻaroʻo, ʻo tōʻu ʻēʻa, ʻo tōʻu tāpeʻaraʻa maitaʻi, ʻo te tumu ia vau i ʻō nei. E mea pāpū ē, eʻita roa e tiʻa iāʻu ʻia fārerei, te tāmataraʻa o teie mahana ʻo te haʻafeʻaʻaraʻa te reira i te huru o te Atua nōʻu, ʻaore rā, e faʻatūrori i tōʻu faʻaroʻo iāna. Te mau tāmataraʻa e ʻere ia ē ʻaita te ʻōpuaraʻa i manuia. E tuhaʻa te reira nō te ʻōpuaraʻa tei faʻataʻahia nō te tautururaʻa iāʻu ʻia ʻimi i te Atua. E riro hou vau mai iāna te huru, ʻia faʻaroʻo mai au mai te itoito e te tauturu mai iāna, ʻia ʻumu naro anaʻe au e pure hau vau mai te haʻavare ʻore. E hiʻoraʻa maitaʻi ʻo Iesu Mesia nō te hereraʻa i tō tātou Metua mā tōna ʻāʻau atoʻa. ʻUa faʻarirohia vau mai te ʻāʻau atoʻa e tiaʻiraʻa pipi vārua tae o te vahine ʻivi, tē tuʻu i tāna ra rēpeta i roto i te vairaʻa faufaʻa a te hiero, ʻua hōroʻa ʻoia i te taʻatoʻaraʻa. ʻUa ʻite ʻo Iesu Mesia i tōna ʻāhuneraʻa taʻatoʻa, i te vāhi i iho noa ai i tōna ʻereraʻa, mai te reira atoʻa tō tātou tātaʻitahi. ʻAita ʻoia e hiʻo i tō tātou ʻereraʻa mai te manuia ʻoreraʻa, mai te hōʻē rā rāveʻa nō te faʻaʻohipa i te faʻaroʻo e nō te tupu rahi. Tōʻu mau hoa pipi nō Iesu Mesia, nā tōʻu ʻāʻau atoʻa, ʻua māʻiti au e tiʻa i te pae o te Fatu, māʻiti au e tiʻa i te pae o tāna mau tāvini i māʻitihia, President Russell M. Nelson e tōna mau hoa ʻāpōsetolo, nō te mea tē parau nei rātou, e nō rātou tāna mau tiʻa nō te mau ʻōroʻa i te mau faufaʻaraʻa e tāmau nei iāʻu i te Faʻaora. ʻIa topa anaʻe, ʻia tāmau noa vau i te tiʻa mai mā te tūruʻi i niʻa i te aroha e te mahana o Iesu Mesia. E faʻaea noa vau i roto i te faufaʻaraʻa e ʻōna, e pāhono vau i tāʻu mau uiraʻa mā te tuatāpaparaʻa i te parau Atua mā te faʻaroʻo e nā roto i te tauturu a te Vārua Moʻa. E tāʻu e tiʻaturi nei, e ʻimi au i tōna Vārua i te mau mahana tātaʻitahi mā te raveraʻa i te mau mea haʻihaʻi o te ʻōhie. ʻO te ʻēʻa ia o te hōʻē tiʻaraʻa pipi, e tae roa atu te mahana i reira te mau pēpē o te mau mahana tātaʻitahi o te ao nei e faʻaroʻohia ai, e tiʻa ʻia māite au i te Fatu e tiʻaturi vau iāna i tāna tārena, tāna paʻari, tāna ʻōpuaraʻa. In the name of Jesus Christ. Amen. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia, ʻāmene. One Sunday, I te hōʻē mahana tāpati, nā mua aʻe e rave ai te ʻōroʻa moʻa, tau hepetoma i muri noa i tāʻu mau tītauraʻa nō te ʻāmuiraʻa tītī, hōʻē manaʻo faʻahiahia tē tae mai i roto iāʻu nei. I te taime show, ʻa haʻamata ai te tahuʻa e haʻamaitaʻi i te pani, e mau parau hoʻi i faʻaroʻo pinepinehia e au nei, ʻua putu rā i roto roa i tōʻu feruriraʻa i tōʻu mau Fatu. E ʻia ʻite rātou, e te Atua, te Metua mure ʻore, e tiʻa ia rātou i te rave i te iʻoa o tō Tamaiti i niʻa iho ia rātou, i te haʻamanaʻo iāna e a muri noa atu, mā te haʻapaʻo maitaʻi i tāna mau faʻaue i tāna i hōroʻa mai ia rātou ra, ʻia vai noa tōna Vārua i roto ia rātou. E hia rahiraʻa taime tō tātou faʻaʻite pāpūraʻa i te Atua ē, ʻua tiʻa ia tātou? ʻA feruri noa ai au i te auraʻa o teie mau parau moʻa, ʻua putapū roa tōʻu mau Fatu i te parau ra, ʻia tiʻa. ʻĪ aʻe nei tōʻu vārua e tōʻu māfatu i te hōʻē ʻiteraʻa ao maitaʻi i te moʻa hoʻi e te here e te māuruuru nō te tūtia tāraʻehara a te Faʻaora. E tōna tiʻaraʻa i roto i te faʻanahoraʻa ora a te Metua nō tōʻu ʻutuāfare e ʻo vau nei. E ʻia oti, faʻaroʻo atu ra vau i te parau pure nō te pape. ʻIa faʻaʻite rātou iā ʻoe, e haʻamanaʻo ia rātou iāna e a muri noa atu. ʻUa māramarama iāʻu i te reira iho taime, te haʻapaʻoraʻa tāʻu mau fafauraʻa, ʻua hau roa atu ia i te ʻōpuaraʻa mai tātaʻi noa. Te ʻāmuraʻa i te ʻōroʻa moʻa, e ʻere noa i te hōʻē peu a te faʻaroʻo tei tītauhia, i te tahi riʻi noa māʻa parau faʻatiʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa rā i te vairaʻa mau, te auraʻa tumu mau o te tāraʻehara ʻōtia ʻore a te Mesia, e te hinaʻaroraʻa ʻia haʻamanaʻo iāna e haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa, te manaʻo tae ʻia tūtonu i niʻa i te Faʻaora e mea faufaʻa. E parau poroʻi tumu i nā ʻīrava taiʻo-roa-hia aʻe e piti i roto i te ʻĒtārētia, nā pure ʻōroʻa moʻa. Mea tiʻa te hāroʻaroʻaraʻa i te parau mau o te mea tā te Metua i te auraʻa e pūpū nei ia tātou tātaʻitahi nā roto i tāna Tamaiti fānau tahi. E faʻahiti tā tātou mau taʻotoraʻa pūai aʻe nō te manaʻo tae. ʻUa faʻatumu pāpū ānei hia tō tātou niu i niʻa ia Iesu Mesia? Mai te peu e mea pāpū tō tātou niu pae vārua, e ʻoiʻoi tātou i te faʻatumu i tō tātou manaʻo tae i niʻa i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa moni ʻaore rā te nūmeraraʻa ʻia ʻāpī mai. Mai te mea e tauihi tātou i te parau a te ʻĒtārētia terā e parauhia ē, e ʻohipa tahito tēnā, ʻaore rā, ʻaita e nā reira faʻahouhia i teie tau, e mau taʻotiraʻa hape, e mau ā te taime, i reira atoʻa ia tō tātou manaʻo tae e paruparu atoʻa ai. ʻAita e tiʻa ia tātou ʻia tītau i te parau tumu o te manaʻo tae ʻia peʻe i te peu a te mau feiā tāviri manaʻo a te tūreiaraʻa tōtiare ʻaore rā a TikTok. Mea varavara te ao a te taʻata e tuʻu ai te parau mau hanahana. ʻUa riro te ʻĒtārētia ei vāhi haʻaputuraʻa i te mau taʻata maitaʻi ʻore te here i te Atua e te hinaʻaro i te peʻe i te Fatu ia Iesu Mesia. ʻUa ʻaʻahia taua manaʻo tae ra i roto i te vairaʻa tumu ē, ʻo Iesu te Mesia, te Tamaiti a te Atua ora. E mea nā roto anaʻe te mana o te Vārua Maitaʻi e ʻitehia ai te parau mau hanahana. Inaha, ʻua tūʻati-ʻāfarohia tō tātou manaʻo tae i te rahiraʻa taime a tātou e fafau ʻia faʻaea te mau vāhi moʻa i reira hoʻi te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi e vai ai. E maitaʻihia tātou ʻia rave anaʻe tātou i te taime nō te ʻāparauraʻa nō tā tātou mau fifi i te Metua i te ao ra, ʻoia e here ia tātou, e faʻaʻite i te taime i te ʻimi i te manaʻo tātou ʻo te ʻore hoʻi i here ia tātou. E tiʻa atoʻa tātou e taui i tā tātou mau parau ʻāpī tāmahana ʻia rave mai te parau a te Mesia nō roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa i te parau tohu a tāna mau perofeta. Tā tātou haʻafaufaʻaraʻa i te faturaraʻa i te mahana tāpati, te ʻaufauraʻa i te tuhaʻa ʻahuru tiʻa, te mauraʻa i te parau faʻatiʻa nō te hiero, e te haʻapaʻo i te mau fafauraʻa moʻa o te hiero, e mau tāpaʻo anaʻe nō tō manaʻo tae e faʻaʻiteraʻa atoʻa i tō manaʻo fafau. ʻUa tae ānei tō manaʻo ʻia faʻaitoito pūai atu i te faʻaroʻo i te Mesia? E here maitaʻi roa tō te Metua i te ao ra nō tātou, teie rā, e mau tīaʻiraʻa rahi tōna ia tātou. Tē tīaʻi nei ʻōna ʻia tuʻu tātou i te Faʻaora i rōpū i tō tātou oraraʻa. ʻUa riro te Faʻaora ei hiʻoraʻa maitaʻi nō te manaʻo tei auraro tātou i te Fatu i roto i te mau mea atoʻa. ʻO ʻoia tō tātou hōhoʻa hanahana. ʻO ʻoia te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻUa tae tōna manaʻo ʻia pohe nō tō tātou mau hara, ʻia tumu te hopoiʻa, tāmarū i te mau mataʻu, hōroʻa i te pūai, e ʻia ʻāfaʻi mai te hau, e te hāroʻaroʻaraʻa i te māfatu i roto i te ʻati e te ʻōtau. ʻĀreʻa rā, e māʻitiraʻa te faʻaroʻo ia Iesu Mesia, maori rā ʻo te hinaʻaro noa tātou ʻia tiʻaturi i tāna mau parau, e haʻamataraʻa terā nō te hoʻi faʻahou ʻaore i te faʻaʻāpīraʻa tā tātou tere nō te faʻaroʻo. Mai te mea e tanuhia tāna mau parau i roto i tō tātou māfatu mai te hōʻē huero ra, e aupuru atu e toro te aʻa, e tupu tō tātou faʻaroʻo mā te pāruruhia e riro ei parau nō te ʻohipa e te mana. Te Buka a Moromona, ʻo te hōʻē ia rāveʻa pūai nā tātou nō te faʻatupu i te faʻaroʻo. Nā te manaʻo tae e faʻaneanea i te faʻaroʻo. E ʻere te tāhuti nei i te mea ʻōhie e te tahi taime mea tāhoʻa. E rāveʻa hanahana rā. Nō reira, tē vai nei tātou ʻia noaʻa tō tātou ʻoaʻoa, te rautāhiraʻa i niʻa i te Faʻaora e tā tātou fafauraʻa moʻa, e noaʻa mai te ʻoaʻoa mure ʻore. Te fā mau o te tāhute nei, ʻoia ïa nō te faʻaʻiteraʻa i tā tātou manaʻo tae. Te ʻohipa rahi o te oraraʻa nei ʻo te ʻāpoʻoraʻa ïa i te hinaʻaro i te Fatu e te haʻapaʻoraʻa i te reira. E roaʻa ia tātou te ʻīraʻa o te ʻoaʻoa nā roto i te tiʻaraʻa pipi mau. ʻUa ineine ānei tātou ʻia ʻaufau i te hoʻo nō te tiʻaraʻa pipi? E ʻere te ʻēʻa nō te fafauraʻa te hōʻē tāpura hiʻopoʻaraʻa noa, hōʻē rā tupuraʻa pae vārua e fafauraʻa hōhonu ia Iesu Mesia. Te fā mātāmua o te faʻaueraʻa tātaʻitahi, mai te parau tumu ānei, te fafauraʻa e te ʻōroʻa, ʻoia hoʻi ʻo te paturaʻa ïa i te faʻaroʻo e te tiʻaturiraʻa ia Iesu Mesia. Mea tiʻa rā tā tātou faʻaotiraʻa ʻia tuʻu te Mesia i rōpū i tō tātou oraraʻa, ʻia vai ʻāueue ʻore noa atu te huru o te oraraʻa, te vairaʻa e mea nā niʻa ʻē noa. ʻAita e mahana, faʻafaʻaearaʻa, ʻaore rā e taime nō ʻoe iho nō te haʻapae i te manaʻo tae nō te tiʻa e mau ʻite nō te Atua i te mau taime atoʻa e i roto i te mau vāhi atoʻa. ʻAita te tiʻaraʻa pipi i te faufaʻa ʻore, nō te mea te ʻaohoaraʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻaita e roaʻa i te moni. Mea pāpū roa ē, ʻua feruri na te Fatu i tō tātou tau e haʻapiʻi ai ʻoia i te parabole o nā paretenia tino 10. Nō nā paretenia paʻari e pae, tē parau nei ʻoia, ʻua rave hoʻi i te vārua moʻa e arataʻi nō rātou ra, e ʻaita hoʻi rātou i te tiʻaturi i te parau e haʻavare. ʻĀreʻa rā te rāmepa o te paretenia maʻamaʻa ra, tē pohe nei ïa nō te ʻereraʻa i te hinu. Pēnei aʻe, ʻua tano mau te parau a Nephi i tō te mau mero nō te ʻĒtārētia. I te tahi pae, e faʻahou ʻoia ia rātou, e faʻataʻoto hoʻi ia rātou i te taʻoto hau ra, e parau mai rātou ē, e mea maitaʻi i Tiona. Tē ʻimi nei te pārururaʻa pae tino e te tiʻaturi nei i roto i te ʻohipa i te taʻata noa, e ʻaore rā i tā te Mesia. ʻOia hoʻi, te hiʻoraʻa nā roto i te mata taʻata noa, e ʻaore rā te mata pae vārua. Tē hōroʻa nei te Vārua Maitaʻi ia tātou ʻia hiʻo i te huru mau o te mau mea vai nei, e te huru mau hoʻi o te mau mea e vai a muri aʻe. E nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻite ai ʻoutou i te parau mau o te mau mea atoʻa. E ʻeiaha e tiʻaturi i te parau haʻavare. E haʻamau tātou i te Mesia i rōpū i tō tātou oraraʻa e fafau ʻia vai te manaʻo tae nō te haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. E ʻaore rā mai te mata pō i te huru, nō te mea rā tē ʻite nei tō mata. E aha hoʻi nō rātou nā paretenia maʻamaʻa ra? Nō te aha ʻaita rātou i hinaʻaro ʻia ʻamo i te vairaʻa mōrī hinu pae vārua? ʻUa hāmani-rau noa ānei rātou? Pēnei aʻe paha, mea taoʻa ʻore rātou nō te mea ʻaita e ʻāfaro roa, ʻaore rā, ʻaita e faufaʻa i tō rātou hiʻoraʻa. Noa atu te rahiraʻa o te tumu, ʻua vare rātou i te parau haʻavare nō niʻa i te tiʻaraʻa faufaʻa mau te Mesia. Mai te haʻamataraʻa mai ā i tō Tātane haʻavarevare-noa-raʻa e ʻo te tumu hoʻi ʻa mohimohi ai te rāmepa o tō rātou ʻiteraʻa pāpū nō te ʻereraʻa i te hinu pae vārua. ʻUa riro te parabole ei hōhoʻa nō tō tātou nei anotau. Mea rahi ʻo rātou tē faʻaroʻo i te Faʻaora i tā rātou iho mau fafauraʻa nā mua aʻe i tāna ʻĒtārētia. E anotau tē ʻaita i ʻitehia aʻe nei tā te mau perofeta i tahito ra i tohu, e tau teie e tahi ai Tātane, i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi a te taʻata nei, e faʻaitoito ʻoia ia rātou ʻia riri i te mau mea maitaʻi. Rahi o tā tātou feiā ʻāpī, e tītau iho nei tē ora nei i roto i te hōʻē ao uira tānumera tei ʻī i te faʻaʻārearea ra, e tē faʻaʻite nei i te mau parau poroʻi ʻino, nō te iho tumu hanahana i te tiʻaturi i te Mesia. Te ʻumiraraʻa pae vārua pūai mau i roto i te oraraʻa nō te hōʻē tamariʻi, ʻoia hoʻi te hiʻoraʻa maitaʻi o te metua e te mau tupuna tē haʻapaʻo maitaʻi i tā rātou iho mau fafauraʻa moʻa mā te ʻī i te faʻaroʻo. Te mau metua au maitaʻi e te haʻapiʻi i tā rātou tamariʻi i te faʻaroʻo i te Fatu ia Iesu Mesia. ʻIa ʻite i tā tātou mau tamariʻi ʻo vai tā rātou e hiʻo atu nō te haʻamataraʻa i tā rātou ra mau hara. E ʻia nehenehe rātou e ʻamo i tā rātou iho rāmepa o te ʻiteraʻa pāpū tei ʻī i te mōrī pae vārua. Te mau metua e nā metua rūʻau, ʻua tae noa ānei te manaʻo? ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Russell M. Nelson ē, i te mau mahana i muri nei, ʻaita tātou e ora mai te pae vārua mai te peu ʻaita te mana arataʻi e te faʻatere e te tāmā hanahana e te tāmā o te Vārua Maitaʻi. E parau faʻaararaʻa māramarama e te hape ʻore teie, ʻia haʻamorū mai i tā tātou rāmepa e ʻia faʻarahi i tā tātou vairaʻa hinu pae vārua. E tiʻa noa ānei ia tātou ʻia ʻāpeʻe i te mau perofeta ora? I teie mahana, What changes in your personal life would enable you to have the influence of the Holy Ghost more constantly? Today, I teie mahana, mai te anotau o Iesu ra, tē vai ra te huri ʻē atu e ʻaita i fāriʻi i te hoʻo o te tiʻaraʻa pipi, ʻa pūai noa ai e ʻa rahi ai te faʻaʻinoraʻa a te ʻĒtārētia a te Faʻaora, e te feiā e ʻāpeʻe nei iāna, e tītauhia te manaʻo tae rahi roa aʻe. Nō te faʻaʻāfaro i te haʻapaʻari i te ivi tuaʻa pae vārua, e nō te taoʻa ʻore ia rātou. Mai te mea e patu paʻarihia tō tātou niu pae vārua i niʻa ia Iesu Mesia, ʻaita tātou e fati, e ʻore e mataʻu. Inaha, e tītau nei te Fatu i te ʻāʻau e te manaʻo ʻanaʻanatae, e ʻamu hoʻi te feiā ʻanaʻanatae e te feiā haʻapaʻo maitaʻi i te māʻa maitaʻi nō te fenua nō Ziona i teie mau mahana hopeʻa nei. ʻIa haʻamanaʻo ā tātou iāna i tiʻa ai, nā roto i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia, ʻāmene. As directed, the ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene, i te hīmene E te Faʻaora o ʻĪteraʻera. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Denilson Silva, nō te 70. ʻO Elder Neil L. Andersen, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro, tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa. I muri mai i tā Elder Andersen aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene Ietu, Mato nō te Ora. E hōroʻahia mai te pure e te Peretiteni Susan Porter, e tāvini nei ei peretiteni rahi nō te Paraimere. This is the Saturday evening session of the 192nd. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. In 1982, I was finishing my I te matahiti 1982, tē faʻaoti ra vau i tāʻu parau ʻite nō te tuatāpaparaʻa i te hōhoʻa fenua i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa. E i te hopeʻa o te matahiti, ʻua ani mai te hōʻē hoa iāʻu ʻia paraparau māua. Tē haʻamanaʻo ra vau ē, ʻua vaiiho māua i te tahi mau mero o te piha haʻapiʻiraʻa, e ʻua haere māua i pihaʻi iho i te tahua tūʻaro. I tō māua taeraʻa i reira, ʻua paraparau mai ʻoia iāʻu nō niʻa i tōna mau tiʻaturiraʻa pae faʻaroʻo, e ʻaita ʻoia i faʻaʻite roa mai iāʻu i te hōʻē puta. ʻUa hōroʻa roa mai rā ʻoia i te reira. ʻAita vau e haʻamanaʻo ra ē, e aha te mau parau tāna i faʻahiti. Terā rā, tē haʻamanaʻo maitaʻi ra vau i te Terā taime, e i te mea tē puta mai roto iāʻu. I tōna parauraʻa ē, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu i tōʻu ʻiteraʻa pāpū iā ʻoe. ʻUa faʻaʻōhiehia mai te ʻevaneria a Iesu Mesia. E parau mau teie puta. I muri aʻe i tā māua parauraʻa, ʻua hoʻi au i te fare, hurihuri au i te tahi mau ʻapi, e ʻua tuʻu atu i te reira i niʻa i te paepae. Nō te mea hoʻi, tei te pae hopeʻa mātou nō te matahiti, nō te matahiti hopeʻa te reira nō tāʻu tuatāpaparaʻa i te hōhoʻa fenua, ʻaita vau i tauʻa rahi roa i te puta e tae noa atu i tōʻu hoa haʻapiʻiraʻa teitei hōroʻa mai i te puta iāʻu. ʻUa taʻa aʻena ia ʻoutou i te iʻoa o te puta, e, ʻo te puta a Moromona ia. Pae ʻāvaʻe i muri mai, ʻua haere mai te mau mitionare i tōʻu fare, tē haʻamata ra rāua i te faʻareva, e tae mai ai au i te fare nā te ʻohipa mai. ʻUa ani au ia rāua i faʻaea mai, ʻua pārahi mātou i raro i te hōʻē ʻāua naʻinaʻi, e ʻua haʻapiʻi mai rāua iāʻu. I roto i tāʻu ʻohipa ʻimiraʻa i te parau mau, ʻua ani au ia rāua, e hea te ʻĒtārētia mau, tei hea te ʻĒtārētia mau, e nāhea vau e ʻite ai i te reira. ʻUa haʻapiʻi mai ra te mau mitionare iāʻu ē, e nehenehe tāʻu iho e fāriʻi i te reira pāhonoraʻa. Mā te tīaʻi rahi, te hinaʻaro rahi, ʻua fāriʻi au i tā rāua tītauraʻa ʻia taiʻo e rave rahi pene o te puta a Moromona. ʻUa pure au mā te ʻāʻau hinaʻaro mau e mā te manaʻo pāpū. E mea māramarama roa te pāhonoraʻa tāʻu uiraʻa. E tau mahana i muri mai, ʻoia hoʻi te 1 nō Mē 1983, ʻua pāpetitohia vau, e ʻua haʻamauhia ei mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. I teie mahana, ʻia feruri anaʻe au i te tereraʻa o te mau ʻohipa i tupu, tē ʻite pāpū nei au i te faufaʻa rahi o te itoito o tōʻu hoa haʻapiʻiraʻa i tōna faʻaʻiteraʻa mai iāʻu i tōna ʻiteraʻa pāpū nō niʻa i te parau mau i faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, e mā te hōroʻa mai i te hōʻē tāpaʻo faʻaʻite pāpū o te faʻahoʻi-faʻahou-raʻahia mai te ʻevaneria a Iesu Mesia, ʻoia hoʻi, te puta a Moromona. ʻUa faʻatupu taua ʻohipa ʻōhie roa, e ʻohipa auraʻa hōhonu rā, i niʻa iāʻu i te hōʻē tūʻatiraʻa i rotopū iāʻu e te mau mitionare i tōʻu fārereiraʻa ia rāua. ʻUa vauvauhia mai te parau mau iāʻu, e i muri aʻe i tōʻu pāpetitoraʻa ʻua riro mai au ei pipi nā Iesu Mesia. I roto i te mau matahiti i muri mai, e mā te tauturu a te mau taʻata taʻa ʻē roa, mai te mau tiʻa faʻatere, te mau ʻorometua, te mau hoa, e nā roto i tāʻu iho tuatāpaparaʻa, ʻua haʻapiʻi mai au ē, i tōʻu faʻaotiraʻa ʻia riro ei pipi nā Iesu Mesia, ʻua fāriʻi au, ʻeiaha te ʻohipa pāruru-noa-raʻa i te parau mau, te ʻohipa atoʻa rā nō te poro i te reira. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou e tiʻaturi i te parau mau, e peʻe i te reira, e ʻia tūtava anaʻe tātou ʻia riro mai ei mau pipi mau nā Iesu Mesia, ʻaita tātou e fāriʻi i te hōʻē parau tūʻite haʻapāpūraʻa ē, eʻita tātou e rave i te hape, eʻita tātou e faʻaʻinohia, eʻita tātou e faʻahemahia ʻia haere ʻē atu i te parau mau. ʻAore rā, eʻita tātou e fāriʻi i te ʻati. Terā rā, e haʻapiʻi mai te ʻiteraʻa i te parau mau, i te parau ia tātou ē, ʻia tomo anaʻe tātou i te ʻēʻa ʻāfaro e te pirihaʻo, ʻo tē faʻahoʻi ia tātou i mua i te aro o tō tātou Metua i te ao ra, e vai tāmau noa te hōʻē rāveʻa nō te peʻe i taua mau fifi ra. Nō te ʻape i taua mau fifi ra. E vai tāmau noa te tiʻaraʻa ʻia feʻaʻa i tō tātou mau manaʻo. E i te pae hopeʻa, e haere mai, e ʻāpiti mai ia mātou. E i te hopeʻa, e fāriʻi tātou i te haʻapāpūraʻa ē, eʻita tātou e vai ʻōtahi noa. ʻIa ʻite anaʻe tātou i te parau mau, e hōroʻa mai te Fatu ia tātou i te rāveʻa ʻia rave i te ʻohipa tāna e rave ʻahiri ē tei ʻō nei ʻoia i teie mahana. ʻOia mau, faʻaʻite mai ʻoia ia tātou nā roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa i te mea tā tātou e tiʻa ʻia rave. E haere atu ʻoutou nā roto i te mana o tāʻu nei Vārua, i te poro haereraʻa i tāʻu nei ʻevaneria, tātaʻi piti i te haereraʻa i roto i tōʻu nei iʻoa, e te faʻateiteiraʻa i tō ʻoutou mau reo, mai te mea ra ē, mai te haruru o te pū ra, i te faʻaʻiteraʻa atu i tāʻu parau mau, mai tā te merahi a te Atua ra. E mea taʻa ʻē mau te rāveʻa nō te tāvini mitionare i roto i tō tātou feiā ʻāpī. E tēnā anaʻe te feiā tamāroa, feiā ʻāpī tamāroa, ʻeiaha e faʻataime i tō ʻoutou faʻaineineraʻa nō te tāvini i te Fatu ei mitionare. Mai te mea e fārerei ʻoutou i te mau tupuraʻa o te faʻariro i te faʻaotiraʻa i tāvini i te hōʻē mitioni, e ʻohipa fifi, mai te faʻaearaʻa i tā ʻoutou tau haʻapiʻiraʻa, te aroharaʻa i tō ʻoutou hoa tamāhine, mā te ʻore e haʻapāpū ē, e ara pae faʻahou ānei ʻoutou iāna, ʻaore rā, e faʻaruʻe i te hōʻē ʻohipa, ʻa haʻamanaʻo i te hiʻoraʻa o te Faʻaora. I tōna tau tāviniraʻa ʻua fārerei atoʻa ʻoia i te mau fifi, mai te faʻaʻinoraʻa, te hāmani-ʻino-raʻa, e i te hopeʻa, te ʻāuʻa maramara o tōna tūtia tāraʻehara. Noa atu rā i te reira, i roto i te mau huru tupuraʻa atoʻa, ʻua ʻimi ʻoia i haʻapaʻo i te hinaʻaro o tōna metua e i hōroʻa i te hanahana nōna. E te feiā ʻāpī tamāhine, e fāriʻi-poupou-hia ʻoutou mai te mea hinaʻaro ʻoutou ʻia rave i te ʻohipa i roto i te ʻōvine a te Fatu. E ʻia faʻaineine anaʻe ʻoutou e tāvini e mitionare rave tāmau, eʻita ïa ʻoutou e faʻaʻerehia i te reira atoʻa mau tītauraʻa. I te mau taʻata atoʻa e faʻaoti e tāvini iāna, tē fafau atu nei au ia ʻoutou ē, terā e 24 ʻaore rā e 16 ʻāvaʻe tāviniraʻa, e tere ïa i roto i te ʻāua mitionare mai te ʻohipa e tupu mai te mea e faʻaea noa ʻoutou i te fare, terā rā, mea taʻa ʻē mau te mau mea e tiʻa mai, e tiaʻi mai i te feiā ʻāpī tamāroa, i te feiā ʻāpī tamāhine tiʻamā nō te ʻĒtārētia. Eʻita te nehenehe e tāuʻa ʻore i te haʻamaitaʻiraʻa ʻia tiʻa ei mono nō te Faʻaora ʻo Iesu Mesia e nō tāna ʻĒtārētia. Te ʻāmuiraʻa i roto i te mau taime pureraʻa e rave rahi, te faʻahoturaʻa e te faʻaʻiteraʻa i tōna ʻiteraʻa pāpū e rave rahi taime, te tuatāpaparaʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te fārereiraʻa i te mau taʻata eʻita ʻoutou e fārerei ʻāhiri ʻoutou i faʻaea noa i te fare, e riro ïa ei mau ʻiteraʻa faito ʻore. ʻUa faʻataʻa-atoʻa-hia te reira huru ʻiteraʻa nō te feiā ʻāpī tā te Fatu e piʻi nō te tāvini i roto i te mau misiōni tāviniraʻa. E fāriʻi-poupou-hia ʻoutou, e mea tītau-roa-hia ʻoutou. E tēnā na, ʻeiaha e faʻaiti i te faufaʻa o te hōʻē misiōni tāviniraʻa, nō te mea, e hōroʻa atoʻa mai te misiōni tāviniraʻa i te mau ʻiteraʻa faito ʻore. E faufaʻa rahi tō te mau vārua taʻata i mua i te aro o te Atua, tae noa atu i tō ʻoutou vārua. ʻIa hoʻi mai ʻoutou nā tā ʻoutou tāviniraʻa, ʻia hoʻi mai ʻoutou nā tā ʻoutou tāviniraʻa, ʻaita paha tō ʻoutou hoa tamāhine ʻaore rā hoa tamāroa e tīaʻi faʻahou mai ra ia ʻoutou. Terā rā, ʻua haʻapiʻi-maitaʻi-hia ʻoutou i te nāhea ʻia tāʻamu i te mau fārereiraʻa maitaʻi. E rahi atu te auraʻa o tā ʻoutou mau haʻapiʻiraʻa teitei nā roto i te mau ʻiteraʻa tā ʻoutou i fāriʻi nō niʻa i te faʻaineineraʻa tano maitaʻi i roto i te ʻohipa e i te hopeʻa, e ʻite pāpū hope roa ʻoutou ē, ʻua poro ʻoutou i te ʻevanelia o te hau mā te itoito, mā te faʻaʻite pāpū i te parau mau i faʻahoʻihia mai. Nō ʻoutou tei faʻaipoipohia e tei roto i te mau tuhaʻa taʻa ʻē o te oraraʻa, e mea tītau-roa-hia ʻoutou i roto i te ʻohipa a te Fatu, ʻa faʻaineine ia ʻoutou. ʻA ora i te hōʻē oraraʻa mā, mā te ʻimi i te tiʻamāraʻa i te pae tino e te pae vārua, nō te mea, te mau taime nō te rave i te mea tā te Fatu e rave nō tāna mau tamariʻi, ʻaita ïa i tāʻotiʻahia i niʻa i te hōʻē pupu matahiti. Te mau ʻiteraʻa nehenehe roa tā tāʻu vahine e ʻo vau nei i fārerei i te mau matahiti i maʻiri iho nei, ʻua tupu mai te reira i te taime ʻa tāvini ai māua i pihaʻi iho i te mau ʻāpiti taʻa ʻē, i roto i te mau vāhi taʻa ʻē, e i te tāviniraʻa i te mau taʻata taʻa ʻē roa. Te ʻiteraʻa tāʻu i fāriʻi i te hopeʻa o tāʻu parau tūʻite nō te tuatāpaparaʻa i te hōhoʻa fenua, ʻua haʻapiʻi mai te reira iāʻu ē, i te mau taime atoʻa e pāruru tātou i te parau mau ʻia poro anaʻe tātou i te reira, e te pārururaʻa i te parau mau, e ʻohipa itoito ïa. ʻEiaha roa atu e pāruru i te parau mau nā roto i te haʻavīraʻa. Nā roto rā i te hōʻē hinaʻaro pāpū ʻia here, ʻia hōroʻa, e ʻia ani manihini i te mau taʻata tā tātou e faʻaʻite pāpū atu i te parau mau, mā te feruri hōʻē roa i te ora maitaʻi i te pae tino e pae vārua o te mau tamariʻi a te hōʻē metua here i te ao ra. I roto i te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa 2021, ʻua haʻapiʻi mai te Peretiteni Russell M. Nelson, tō tātou perofeta here ē, taʻa ʻē atu i tā te tahi mau taʻata e feruri nei, tē vai mau ra te mea tā tātou e parau nei ē, te maitaʻi e te ʻino. Tē vai ra mau hōʻē parau mau pāpū, e parau mau mure ʻore. And as they are to come. Tē haʻapiʻi mai nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa ia tātou ē, ʻo te parau mau ra, ʻo te ʻite ïa i te mau mea i tō rātou mau huru mau, mai te au i te vai ʻēnā, e mai te au hoʻi i te vai e a muri noa atu. Eʻita te ʻiteraʻa i te parau mau e faʻariro ia tātou e maitaʻi aʻe i te tahi mau taʻata, e haʻapiʻi rā te reira ia tātou e aha tā tātou e tiʻa ʻia rave nō te hoʻi i mua i te aro o te Atua. ʻIa haere anaʻe ʻoutou i mua mā te pāpū i roto i te Mesia, e mā te itoito, ʻeiaha nō te poro noa i te parau mau, nō te ora rā i te parau mau, e ʻitehia ia ʻoutou te tāmahanahanaraʻa e te hau i roto i te mau ʻārepurepuraʻa. E tēnā na, ʻeiaha e faʻataʻa i te taiʻo mahana ʻōtiʻa nō te hoperaʻa o tō ʻoutou mau fifi e te mau tāmataraʻa. ʻA tiʻaturi i te Metua, nō te mea, mai te mea e faʻaruʻe tātou, eʻita ia tātou e ʻite ē, e aha te hopeʻaraʻa o tō tātou tere i roto i te pātireia o te Atua. ʻA tāpeʻa maitaʻi i niʻa i te parau mau, ʻa haʻapiʻi mai, mai roto mai i te parau mau, i te mau puna o te parau mau. Te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te mau parau a te mau perofeta, te Vārua Maitaʻi. Tē faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia e teie tāna ʻĒtārētia. E perofeta ora tō tātou. E e vai tiʻamā noa tātou, ʻia poro tātou i te parau mau ma te itoito. I te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. My dear brothers and sisters, E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, i teie pō e paraparau vau i te mau ʻāpeʻe haʻehaʻa e te paieti o Iesu Mesia. ʻIa hiʻo vau i te maitaʻi o tō ʻoutou oraraʻa, e tō ʻoutou faʻaroʻo i tō tātou Faʻaora, i roto i teie nei fenua, e i roto i te mau nūnaʻa nā te ao nei, ʻua rahi atu ā tōʻu here ia ʻoutou. I te pae hopeʻa o tāna tāviniraʻa, ʻua ui te mau pipi a Iesu ʻia parau mai ʻoia nō te tāpaʻo o tōna tae piti raʻa mai, e te hopeʻa o teie nei ao. ʻUa parau atu Iesu ia rātou i te mau mea e nā mua i tōna hoʻiraʻa mai, ma te parau i te hopeʻa ē, ʻia hiʻo ʻoutou i taua mau mea nei, e ʻite ʻoutou ē, ʻua fātata te taime a te Tamaiti a te taʻata i reira. I te ʻāmuiraʻa rahi maʻiri, ʻua faʻaroʻo maitaʻi au i te mau parau a te Peretiteni Eyring, ʻua nā ʻō mai. I te mau vāhi atoʻa tei reira tātou, ʻua ʻite tātou tātaʻitahi ē, tē ora nei tātou i te tau tē rahi noa atu ra te ʻati. Te taʻata e mata tōna nō te hiʻo i te tāpaʻo o te mau tau, e tariʻa nō te faʻaroʻo i te mau parau a te mau perofeta, e ʻite ia ē, e parau mau te reira. ʻUa haʻapōpō te Faʻaora i tāna mau pipi itoito. ʻUa maitaʻi rā tō ʻoutou mau mata, tē hiʻo nei hoʻi rātou. E tō ʻoutou mau tariʻa, tē faʻaroʻo nei hoʻi rātou. ʻIa fāriʻi hoʻi tātou i te haʻamaitaʻiraʻa, ʻa faʻaroʻo maitaʻi tātou i te mau parau a te Fatu nā roto mai i tāna mau perofeta i teie ʻāmuiraʻa. ʻUa faʻataʻa te Fatu ē, i roto i te tau hopeʻa nā mua aʻe tōna hoʻiraʻa mai, e tupu te tītona ʻo tāna i parau ʻo te tamariʻi o te pātireia, i pīhaʻi iho i te tītānia. ʻOia hoʻi te feiā ʻaita i here i te Atua, e ʻo tē haʻapaʻo ʻore i tāna mau faʻaueraʻa. E tupu ʻāpī piti rāua, te tahi pihaʻi iho i te tahi. ʻO tō tātou nei ao e tae noa ai e hoʻi mai te Faʻaora, e rave rahi maitaʻi, e rave rahi ʻino, e te mau pae atoʻa. Pēnei aʻe i te tahi taime e manaʻo ʻoutou ē, e ʻere ʻoutou i te ʻata tītona paʻari maitaʻi. ʻA faʻaʻoromaʻi. ʻUa parau te Fatu ē, tē vai ra te tītona, e vai marū noa te ʻōteu. E feiā moʻa anaʻe tātou pāʻatoʻa nōna. E noa atu ē ʻaita tātou i tae i te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro ʻia riro, e mea pāpū rā tātou i roto i tō tātou hiaʻai ʻia riro ei pipi mau nāna. Tē ʻite nei tātou ē, ʻia rahi noa ai te ʻino i roto i te ao, e ora mai tātou i te pae vārua, e rātou atoʻa tā tātou i here, maoti tō tātou faʻaʻamu hoperaʻa, te haʻapaʻariraʻa e te haʻapūairaʻa i te mau aʻa o tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia. ʻUa aʻo mai Pauro ʻia aʻahia tātou, ʻia tumuhia, e ʻia mau i niʻa i tō tātou here i te Faʻaora e te faʻaotiraʻa pāpū e peʻe iāna. I teie matahiti e te mau mahana, i teie mahana e te mau mahana i muri nei, tītauhia te tautoʻoraʻa pāpū aʻe e te rōtahi aʻe, e haʻapaʻo maitaʻi tātou i te mau faʻaʻōnevanevaraʻa e te tāuʻa-ʻore-raʻa. Noa atu te maraʻaraʻa o te mau mana o teie nei ao ʻati aʻe ia tātou, ʻeiaha tātou e mataʻu. ʻEita roa te Fatu e faʻaruʻe i tōna feiā nō te fafauraʻa. E mana hoʻona, e mana nō te mau hōroʻa pae vārua, e te arataʻiraʻa hanahana e vai ra nō te feiā parau-tiʻa. Teie rā, ʻaita te haʻamaitaʻiraʻa hau atu nō te mana pae vārua e faʻatopahia i niʻa ia tātou nō te mea noa tei roto tātou i teie nei uʻi. E tae mai te reira ʻia haʻapūai tātou i tō tātou faʻaroʻo i te Fatu ra ia Iesu Mesia. ʻIa haʻapaʻo tātou i tāna mau faʻaueraʻa, e ʻua mātau tātou iāna, e ʻua here hoʻi iāna. I pure Iesu ē, teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra, e ia Iesu, te Mesia tā ʻoe i tono mai ra. Mai tā tātou i ʻite maitaʻi, ʻua hau atu te faʻatupuraʻa i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia i te vai-noa-raʻa ei pipi mau nāna, i te hōʻē faʻaotiraʻa hōʻē taime, e te hōʻē ʻohipa hōʻē taime, e ʻohipa tau maoro moʻa e te tāmau, ʻo tē tupu i te rahi, e ʻo tē faʻaaʻa noa i roto i te tau o tō tātou oraraʻa, e tae noa ai e tūturi tātou i tōna ra ʻāvae. Nō te tītona e tupu ra i rotopū i te tītānia o te ao nei, nāhea tātou e faʻahohonu ai, e e haʻapū ai tō tātou parau fafau i te Faʻaora i te mau mahana i muri nei? Teie e toru manaʻo. ʻA tahi, e nehenehe tātou e tuhi, e utuhi hope atu ai tātou i roto i te oraraʻa o Ietu, tāna mau haʻapiʻiraʻa, tōna hanahana, tōna mana, e tāna tūtia tāraʻehara. ʻUa parau te Faʻaora, ʻa hiʻo mai iāʻu nei i tō mau manaʻo atoʻa na. Tē faʻahaʻamanaʻo nei te ʻāpōsetolo Ioane, tē hinaʻaro nei tātou iāna, nō te mea ʻoia nā tē hinaʻaro mai na ia tātou nei. ʻAita e rahi ā tātou i tōna here, e here rahi atu ā tātou iāna, e terā hoʻi te tupu i muri iho, e maitaʻi atu ā tātou i tōna hiʻoraʻa nō te hereraʻa i te aupururaʻa i te taʻata tiʻa ia tātou. I te mau haereʻa parautiʻa atoʻa iāna ra, e ʻite pāpū atu ā ia tātou iāna. E haʻamori tātou iāna, mā te tāmata i roto i tā tātou mau rāveʻa iti, ʻia peʻe i tōna hiʻoraʻa. I muri iho, ʻia mātau maitaʻi aʻe tātou i te Faʻaora, e ʻua here maitaʻi aʻe iāna, e hiaʻai rahi atu ā tātou i te parau fafau atu i tō tātou haʻapaʻo maitaʻi, e tō tātou tiʻaturi, e rave tātou i te mau fafauraʻa iāna ra, e haʻamata tātou i tā tātou mau parau fafau mā te bāpetizoraʻa, e haʻapāpū tātou i te reira, e tē vai atu ra nā roto i te tātarahaparaʻa, i te mau mahana tātaʻitahi, e te tīaʻi ʻanaʻanataeraʻa, ʻia fāriʻi i te ʻōroʻa i te hepetoma tātaʻitahi. E hōroʻa ʻo tātou e haʻamanaʻo ai iāna ʻia muri noa atu, mā te haʻapaʻo i tāna mau faʻaue. ʻUa ineine tātou ra, e fāriʻi tātou i te mau ʻōroʻa, i te mau fafauraʻa nō te hiero, nō te putapūraʻa i te mana, nō te tau mure ʻore i roto i tō tātou mau taime moʻa i te hau i roto i te fare o te Fatu, e rave ïa tātou i te mau fafauraʻa i mua i te Atua mā te ʻoaʻoa, mā te haʻapūai i tō tātou faʻaotiraʻa e haʻapaʻo i te reira. Maoti te raveraʻa i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa e tiʻa ai i tō tātou here i te Faʻaora ʻia puta hohonu atu ai i roto i te ʻāʻau. I roto i te Liahona nō teie ʻāvaʻe, ʻua parau te Peretiteni Nelson, ʻia arataʻi tā tātou mau fafauraʻa e fātata roa atu iāna. ʻEita te Atua e faʻaruʻe i tōna tāʻamuraʻa i te feiā e faʻatupu i te reira huru nātiraʻa e ʻōna. Mai tā te Peretiteni Nelson i parau nehenehe i te poʻipoʻi, nā roto i te haʻamoʻaraʻa o te hiero ʻāpī tātaʻitahi, e tae mai te hōʻē pūai hanahana hau atu i roto i te ao nei, nō te faʻaitoito ia tātou, e nō te pātoʻi i te mau tautoʻoraʻa pūai a te ʻenemi. Tē ʻite ra ānei tātou nō te aha te Fatu i faʻaue i tāna perofeta ʻia haʻafātata atu ai te mau hiero moʻa ia tātou nei? E tiʻa ia tātou ʻia haere pinepine i roto i tōna fare? ʻIa tomo tātou i roto i te hiero, e tiʻamā ia tātou nō te hōʻē taime i te mau mana o teie nei ao, ʻo tē putuputu i niʻa ia tātou. ʻA haʻapiʻi ai tātou nō niʻa i tā tātou fā i roto i te oraraʻa, e te mau hōroʻa mure ʻore tei pūpūhia ia tātou, nā roto i tō tātou Faʻaora Iesu Mesia. Te toru o te manaʻo, i roto i te tītauraʻa moʻa, e haʻafaufaʻa tātou mā te vai ara, mā te pāruru, mā te faʻaherehere i te hōroʻa nō te Vārua Maitaʻi. ʻUa faʻahiti te Peretiteni Ballard i te faʻaararaʻa a te Peretiteni Nelson. ʻOia hoʻi, e parau faʻahou atu vau, i te mau mahana ra i muri nei, eʻita tātou e ora mai i te pae vārua, mai te peu ʻaita te mana arataʻi, e te faʻatere, e te tāmāhanahana, e te tāmau o te Vārua Maitaʻi. E hōroʻa taoʻa rahi roa teie. E faʻaitoito roa tātou i te vai ara, i te mau ʻohipa e tupu i te mahana tātaʻitahi, ʻia vai noa mai te mana o te Vārua Maitaʻi ia tātou nei. E māramarama tātou nō tō te ao. E ʻia tītauhia rā, e ineine tātou i te māʻiti ʻia faʻaʻite i te hiʻoraʻa taʻa ʻē i tō vetahi ʻē. ʻUa ui aʻenei te Peretiteni Oaks i te feiā ʻāpī paʻari, tē faʻaitoito ra ānei ʻoutou ʻia vai taʻa ʻē, e mea faufaʻa taʻa ʻē te mau māʻitiraʻa tā ʻoutou e rave i roto i tō ʻoutou oraraʻa? Tē haere ra ānei ʻoutou i mua mā te faʻaau i te pātoʻiraʻa tō te ao nei? I roto i te hōʻē aʻenei piaraʻa natirara, ʻua ui au i te mau hoa pipi ʻia faʻaʻite mai i te mau māʻitiraʻa tā rātou i rave nō te tiʻa taʻa ʻē ʻeiaha mai tō te ao nei. E hānere pāhonoraʻa tāʻu i fāriʻi, teie te tahi noa. ʻO Amanda, e utuutu maʻi au i tā mātou fare ʻauri. Tē tāmata nei au i te utuutu i te mau mou ʻauri, mai te Mesia te huru. ʻO Rachel, E taʻata hīmene au i te ʻōpera, e mea pinepine rātou i te manaʻo ē, e ʻoʻomo noa vau i te ʻahu tā rātou e hōroʻa mai, noa atu e ʻere i te ʻahu tano. Nō te mea ʻua fāriʻi au i tōʻu ʻōroʻa hiero, ʻua parau vau i tō mātou mau tiʻa e ʻahu tano. ʻAita rātou i au roa, ʻua faʻatano rā rātou i te ʻahu. ʻEita vau e ʻaitaui i te manaʻo hau nō te tiʻaraʻa e ʻite nō te Mesia i te mau taime atoʻa. ʻO Chris, e taʻata inu ʻava vau, ʻua ʻore rā, e mea tiʻamā nō te hiero, e mea rau hoʻi nō te ʻĒtārētia. ʻAita vau e māmū nei nō niʻa i te maʻi faʻatītī tāʻu e faʻaruru, e nō niʻa i te roaʻaraʻa tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te tāraʻehara a Iesu Mesia. ʻO Lorraine, tē pāpaʻi ra mātou tōʻu mau hoa haʻapiʻiraʻa tuarua i te hōʻē hōhoʻa ʻārearea. I hinaʻaro ai rātou ʻia hitimahuta te taʻata māmahu tāʻu e haʻuti, mā te tuō haere i te mau parau tuhui. ʻUa onoono noa mai rātou, ʻaita rā vau i fāriʻi, ʻua tāpeʻa noa vau. ʻO Adam. E rave rahi taʻata ʻaita e tiʻaturi mai nei, ʻia parau atu vau ē, tē haʻapaʻo ra vau i te ture nō te viʻiviʻi ʻore, e ʻaita e hōhoʻa faufau. ʻAita rātou e taʻa ra i te faufaʻa nō te ʻoaʻoa e te manaʻo hau o te reira. ʻO Ella. E mero tōʻu metua tāne nō te pupu LGBTQ. Tē tāmata noa nei au i te fāriʻi i te manaʻo o te taʻata ʻa tiʻa atoʻa ai ei ʻite nō te Mesia, mā te haʻapaʻo mau i te mea tāʻu e tiʻaturi nei. Andrade. ʻUa faʻaoti au e haere noa i te pureraʻa i te faʻaotiraʻa a tōʻu ʻutuāfare ē, eʻita faʻahou rātou e haere. E te hopeʻa ʻo Sherry. Tei te hōʻē ʻōroʻa mātou i te fare o te tāvana rahi. ʻUa haʻamata rātou i te ʻōpere i te mau hāpaina tiapeni nō te manuia. ʻUa ani atu vau i te pape. Noa atu te mau rave ʻohipa i parau ē, e ʻohipa faʻaʻinoʻino te reira. ʻUa tuʻu mātou i te hāpaina i niʻa nō te tāvana rahi, e pape rā tāʻu. ʻAita te tāvana rahi i ʻinoʻino riʻi aʻe. ʻUa parau te Peretiteni Nelson, tē ora nei ʻoutou i roto i te ao nei, e mea taʻa ʻē rā tā ʻoutou mau ture i tō te ao, nō te tauturu ia ʻoutou ʻia ʻape i te viʻiviʻi o tō te ao nei. Tei te fare maʻi ʻo Anastasia, e metua vahine ʻāpī nō Ukarainia, tē fānau ra i tāna ʻaiū tamaroa ʻa tūpitahia ai te ʻoire nō Kiev i te ʻāvaʻe Fepuare ra. ʻIriti ihora te utuutu maʻi i te ʻūputa mā te parau rū ē, ʻa rave mai tā ʻoe pēpe, ʻa vehi i te ʻahu taʻoto, e ʻa haere mai rāpae i te piha. I teie nei. ʻUa parau Anastasia i muri mai ē, ʻaita vau i manaʻo aʻe nei ē tōʻu mahana mātāmua ei metua vahine, e mea fifi mai te reira. Terā rā, tē rōtahi nei au i niʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa i te mau temeio tāʻu i ʻite. I teie nei taime, e au ē, eʻita e haere e faʻaʻore i te hapa ʻo rātou i faʻatupu i terā vāvāhiraʻa rahi e te hāmani ʻino. Ei pipi rā nā te Mesia, tē vai nei tōʻu faʻaroʻo ē, e haere iāʻu ʻia faʻaʻore i te hapa. ʻAita vau i ʻite e aha te tupu ananahi. ʻUa ʻite rā vau ē, ʻia haʻapaʻo vau i tāʻu mau fafauraʻa, e tiʻa i te Vārua ʻia pārahi noa ia tātou nei. E tiʻa ia ia tātou ʻia putapū i te ʻoaʻoa, e te tīaʻiraʻa noa atu e tau ʻati rahi. Tōʻu mau taeaʻe, e tōʻu mau tuahine, e mau tamariʻi. ʻUa fāriʻi rahi au i te here o te Fatu Iesu Mesia. ʻUa ʻite au ē tē ora nei ʻoia, e tē arataʻi nei ʻoia i te ʻohipa. ʻAita e navaʻi tāʻu mau parau nō te faʻaʻite i tōʻu here nōna. E mau tamariʻi tātou nō te fafauraʻa, tei parare nā te ao nei i roto i te mau fenua, e te mau taʻere i niʻa i te mau fenua rei tuataʻa atoʻa. ʻUa mirioni te hapa, tē tīaʻi ra i te hoʻiraʻa hanahana o tō tātou Fatu e tō tātou Faʻaora. Mā te ʻanaʻana atu ā ei māramarama nō te feiā ʻati aʻe ia tātou, tē feruri nei tātou e tē faʻatano nei hoʻi i tō tātou mau hiaʻai, mau manaʻo, mau māʻitiraʻa, e mau ʻohipa. Nō te ʻimi, mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, ʻia ʻite e ʻia here i te Faʻaora, tē faʻataʻa ʻē nei tātou ia tātou iho i teie nei ao, nā roto i te mau fafauraʻa i te Atua. E mea taʻa ʻē maitaʻi ia tātou, e te hiʻoraʻa mātau ʻore i roto i te ao, e te taʻa ʻē mau. I te faʻaturaraʻa iāna e tāna mau haʻapiʻiraʻa mā te ʻore e tāpū ia tātou i te mau taʻata e tiʻaturi ʻē tō rātou. E tere faʻahiahia mau te vairaʻa e tītona i rotopū i te tītānia. E mea peʻapeʻa i te tahi taime e te ʻoto. Terā rā, e noaʻa mai te hau nā roto i te mauraʻa paʻari e te tāmarū o tō tātou faʻaroʻo. ʻIa vaiiho ʻoutou i tō ʻoutou here nō te Faʻaora, e i tōna here nō ʻoutou, ʻia puta hōhonu i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, tē parau fafau atu nei au i te tiʻaturiraʻa rahi atu ā, e te hau, e te ʻoaʻoa i mua i te mau fifi o tō tātou oraraʻa. E ʻua parau fafau te Fatu, te Faʻaora. E haʻaputuputu vau i tōʻu mau taʻata mai te au i te parabole nō te tītona e te tītānia. ʻIa tiʻa i te tītona, ʻia haʻaputuputuhia i roto i te mau vairaʻa, ʻia noaʻa te ora mure ʻore, ʻia faʻatoronahia i te hanahana tiretiera. I te iʻoa o Iesu Mesia rā, ʻāmene. Our dear Heavenly Father, Mātou Metua here i te ao ra. ʻUa ʻī tō mātou ʻāʻau i te ʻāʻau, te ʻoaʻoa, te hoperaʻa teie nei ʻāmuiraʻa. Māuruuru nō tā ʻoe Tamaiti Iesu Mesia. Haʻamāuruuru atu mātou iā ʻoe nō teie vāhi tō mātou ʻāmui mai. Māuruuru nei mātou nō te mau vāhi moʻa i te ao tāʻatoʻa nei. E riro ʻāmuiraʻa ia mātou. Māuruuru nō te hīmene i hīmenehia mai, tē pure nei mātou iā ʻoe. ʻIa ʻite mātou te parau mau nā roto mai i teie mau hīmene. ʻIa fāriʻi mātou te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te heheuraʻa. ʻIa hoʻi mātou i tō mātou mau ʻutuāfare. ʻIa riro teie mau aʻoraʻa e ō roto tō mātou nei ʻāʻau. Parahi noa mai i roto ia mātou. ʻIa māuruuru nō tō mātou perofeta ora, nō te peresideni mātāmua, nō te mau parau. ʻIa haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou. Teie tā mātou pure, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie ïa te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. E nā te hōʻē pupu hīmene a te mau tamariʻi i te feiā ʻāpī nō Jordan i Utah i haʻapaʻo mai i te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa. ʻUa faʻaterehia mai teie haʻapurororaʻa e te Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, e te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Hello, and thank you for joining millions of people around the world.